Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayidina Muhammadin wa mu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Insyaallah pada hari ini Allah kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Umdatus Salik dan kita masih berada dalam bab jenazah. Uh, insyaallah pada hari ini kita akan sambung uh, daripada mana ini kita berhenti daripada pengajian ini pada minggu yang lepas. Dan ada perkara-perkara yang perlu uh, saya menerangkan ini kembali uh, disebabkan uh, mungkin yang ini ia memerlukan ini kepada syarah ini yang lebih sedikit. Um, jadi pada minggu yang lepas kita membicarakan berkenaan dengan adaban, yaitu uh, bagaimana kita menanamkan mayat ini ke dalam ke dalam uh, perkuburan. Uh, kita membicarakan beberapa perkara seperti mana yang disebutkan oleh penulis uh, maka penulis pertama sekali mengatakan apabila kita meletakkan mayat itu ke dalam uh, perkuburan maka kita memasukkannya dia mengatakan wa yusallu minji hati rasihi. jadi kita memasukkan uh, yang ini bahagian uh, tempat yang ini kakinya yang diletakkan ke dalam kubur tersebut kita memasukkan kita memasukkan yang ni kepalanya. Jadi kita masukkan kepalanya daripada hujung ini perkuburan sehingga yang ni dia dapat yang ni dibaringkan di dalam di dalam ini perkuburan. Dan disunatkan kita membaca yang ini doa Bismillahirrahmanirrahim wa ala millati rasulillah. Jadi apabila kita memasukkan mayat itu ke dalam perkuburan maka ini yang doa yang ini yang disunatkan kita kita membacanya. Uh, dan selepas itu dia membicarakan mendoakan bagi mayat dan meletakkan uh, sesuatu uh, daripada tanah yang ini di bahagian uh, kepalanya supaya dijadikan ini sebagai bantal bagi bagi yang ini si mati yang ini maksudnya kita mengangkatkan kepala ini sedikit apabila kita menghadapkan mayat yang ini ke arah kiblat jadi kepala ini kalau kita tidak meletakkan sesuatu dia akan begini kan maka disunatkan kita meletakkan sesuatu daripada tanah supaya supaya kepala ini yang ini tidak ada, tidak ke bawah. Uh, dan selepas itu aa, begitu juga kita meletakkan di bahagian aa, bak, belak, bahagian tepi dan belakang bahagian belakang, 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 belakang badannya supaya badannya tidak jatuh. Badannya menghadap yang ini kepada kiblat dan tidak ini ke tidak ini ke belakang. Dan menghadapnya ke, ke, ke arah kiblat. Selepas itu ini beliau mengatakan wa, wa yahsu mandana salah sahasayat. Ini mungkin saya nak terangkan sedikit. Apakah yang dimaksudkan dengan perkara ini? Maka salah uh, sahas ayat, minggu lepas saya mengatakan uh, kita mengambil lagi tanah dan kita membacakan sesuatu ke atas tanah tersebut. Jadi daripada apa yang kita boleh baca adalah surah Al Qadar dan begitu juga ayat ini dalam Al Quran minha khalaqnakum uh, wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maka kita membaca ini ayat ini bahagian yang pertama pada tanah yang pertama Bahagian yang kedua pada tangan yang kedua Bahagian yang tiga pada tangan yang tiga Kita membacakan ke atas tanah Dan selepas itu kita meletakkan tanah tersebut ini ke dalam Ke dalam ini uh, liang lahat Dan selepas itu baru kita timbus Yuhalu bil masahi Yang ini menggunakan apa yang Hari ini kita menggunakan apa Traktor dan sebagainya Yang ini untuk kita memasukkan tanah ini kembali Wayam yamkusu ba'da dafni yulaqinuhu Wa yada'u lahu Wa yastaghfiru lahu ini semua yang kita membicarakan daripada perkara disunatkan adalah kita membaca talqin, kita duduk sebentar dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah mengampunkannya. dan begitu juga disunatkan kita menaikkan perkuburan kadar satu shibar Kecuali kalau kita berada di tempat-tempat ini Yang berlaku peperangan di antara orang Islam dengan orang bukan Islam Maka kita tidak melakukan sedemikian sebab ditakuti mereka yang ini akan memusnahkannya wala yuzadu ala turabihi dan tidak disunatkan dan makruh ini hukumnya kita menambah yakni tanah yakni ke atas ke atas ini perkuburan dan disunatkan wa yurashu alaihil ma ini kita membicarakan disunatkan yakni kita meletakkan air yakni ke atas perkuburan wa yudau alaiha alaihi hasa disunatkan yakni kita meletakkan batu-batuan ini berdasarkan dengan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana diriwayatkan oleh uh, al-Imam Syafi'i bahawa sini Nabi sallallahu alaihi wasallam meletakkan batu-batuan ini ke atas perkuburan anaknya Ibrahim. Yang ini anak Nabi sallallahu alaihi wasallam ini Ibrahim. Apabila meninggal dunia maka Nabi sallallahu alaihi wasallam meletakkan batu-batuan yang ini di atas di atas perkuburan ini. Selepas itu beliau mengatakan wala yuzadu ala turabi wa yurashu alaihi al-ma wa yudau alaihi hasa wa yukrahu tajsis dan makruh yang ini kita melakukan tapsis dan minggu lepas saya mengatakan tapsis ini ibarat ini seperti uh, se -se seperti marble seperti batu-batuan yakni yang uh, apa kita mengatakan yang uh, yang ada harga ini yani maksudnya uh, begitu juga ini yani yang dimasukkan adalah simen yang dimasukkan adalah simen maka hukumnya adalah makruh kalau kita menggunakannya Uh, melainkan kalau sekiranya kita memerlukan melakukan sedemikian di, Sebab ditakuti kalau kita tidak buat simen Ataupun menguatkan perkuburan ini Ditakuti binatang buas ini dapat menguriknya dan dan sebagainya Ataupun kalau tempat-tempat ini yang Banyak orang ini mencuri kain kapan dan sebagainya Maka dengan kita meletakkan simen dan sebagainya Mereka tidak dapat ini mencuri Maka ia tidak ada Ia tidak ada masalah Ataupun kita menggunakannya yang ini setakat untuk menahan tanah Daripada runtuh maka ia tidak ada masalah. tetapi di sini makruh ini kalau sekiranya tidak ada sebab. Kalau sekiranya ini tidak ada, tidak ada sebab. Dan juga makruh yang ini membina yang ini di atas perkuburan. Membina yang ini sesuatu yang ini seperti kubah ini dan dan sebagainya. Ini kalau sekiranya kita mengatakan di tanah musabbal, tanah yang ini yang wakaf bagi bagi menanam menanam ini mayat. Tapi kalau sekiranya tanah yang ini bukan wakaf, uh, juga ini kita mengatakan makruh Melainkan perkuburan ini yani para awliya Allah SWT dan para ulama Supaya diketahui dan dapat diziarahi Ini semua disebutkan ini yani, oleh para ulama kita uh, Maka selepas itu beliau mengatakan Wa khaluqun wa ma'u wardin Wa khaluqun wa ma'u wardin uh, Di sini penulis ini mengatakan makruh yang ini diletakkan khaluq Yang ini khaluq ini yang dimasukkan di sini Dia adalah apa kita mengatakan wangi-wangian Ya, wangi-wangian kalau wang, wangi-wangian itu misalnya yakni ditaburkan ataupun diletakkan yakni ke atas yang ini perkuburan makruh hukumnya apa sebabnya sebab ini membazir membazir duit membazir ini duit satu orang yang ini misalnya yang ini membeli wangi-wangian yakni 50 dolar 60 dolar misalnya selepas itu dia tuang yakni wangi-wangian ke atas perkuburan supaya perkuburan yang ini menjadi wangi ini adalah perbuatan ini yang makruh dan tadi kita mengatakan sunnah kita meletakkan air tuang yakni air sedikit yang ini ke atas perkuburan Uh, akan tetapi di sini penulis mengatakan makruh kalau sekiranya air itu adalah air mawa. Ini juga adalah dari dari bahagian kita mengatakan pembaziran sebab ami air mawa ini ada harganya. Maka melakukan perbuatan seperti ini merupakan merupakan sesuatu pembaziran. Dan selepas itu beliau mengatakan wa batun Wa batun Minggu lepas uh, saya mengatakan disunatkan kita menulis nama si mati. Uh, jadi dia sunatkan kita menulis eh, nama si mati Cuma di sini penulis dia Saya ingin terangkan di sini uh, Perkataan ini Wa kita batun ini dia balik kepada yukrahu Jadi sekarang kita balik, kita baca balik ini jumlah ini Dia mengatakan Wa yukrahu tajsisun Makro kita melakukan tajsis Ia ini membina sesuatu uh, Dengan dengan apa kita mengatakan marble Ataupun batu-batuan di atas perkuburan Dan begitu juga membina Ia ini sesuatu yang ini ke atas Seperti kubah dan apa kita mengatakan uh, macam apa uh, uh, roof ini dan sebagainya selepas itu dia mengatakan wa khaluqun yakni dia balik kepada yukrahu wa yukrahu khaluqun makruh yakni kita uh, meletakkan wangi-wangian dan begitu juga air mawar uh, dan wa kitabaton ini balik ini kepada makruh dan makruh yakni kita melakukan kitabah yakni penulisan di sini saya ingin kita kita perlu membaca yakni dia punya syarah dan apa disebutkan oleh para ulama kita kenapa yang ini penulis yang ini mengatakan makruh yang ini kita menulis makruh kita menulis yang ini atas yang ini perkuburan disebabkan kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang melarang perbuatan yang ini tersebut akan tetapi yang ini para ulama kita bila mereka, mereka lihat yang ini kepada keadaan mereka melakukan ijtihad mereka mengatakan kalau sekiranya niat yang ini dengan kita menulis di atas perkuburan itu Setakat ini kita menulis nama yang ini si mati dan uh, uh, apa kita mengatakan supaya ia dapat ini dikenali itu adalah perkara yang disunatkan tetapi berlebih-lebihan ini dalam penulisan ini adalah perkara yang makro jadi harap kita faham ini perkara ini dengan baik ya jangan pula ini kita baca kita membaca penulis ini mengatakan makro kita menulis lepas itu yang ini kita mengatakan tidak apa kita mengatakan yang ini semua yang ini jenisa ini tulisan yang ditulis ini Hatta atas batu nisan Hukumnya adalah makruh Yang ini kita, kita tidak mengatakan sedemikian Bahkan kita mengatakan disunatkan Kita menulis ini nama yang ini si Mati Yang ini cuba kita bayangkan Kalau kita pergi perkuburan Dan tidak ada uh, penulisan sama sekali Lama kelamaan ini apa yang akan berlaku Kita akan lupa Hatta yang ini Ahli keluarga kita Yang biasa kita menziarahi mereka Kita berhajat ini melihat ini kepada Penulisan Maka penulisan seperti ini tidak makro Yang dimaksudkan di sini penulisan ini yang makruh kalau sekiranya ia berlebih-lebihan. Ia berlebih-lebihan seperti yang ini menulis misalan uh, sejarah yang ini kehidupannya yang misalan yang ini di atas batu nisan yang besar. Maka ini adalah perkara yang ini yang ini adalah perkara yang makruh dan lebih afdal di, ditinggalkan. Selepas itu penulis mengatakan wa mahaddatan wa mahaddatun afani wa mahaddatun mahaddah ini dalam bahasa Arab ini maksudnya bantal. Makruh kita meletak bantal yang ini di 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 bawah kepala si mati Tadi kita mengatakan disunatkan kita meletakkan tanah di bawah kepala si mati. Tanah. Jadi kita menjadikan tanah sebagai bantal itu sunnah. Tetapi di sini yang dimaksudkan adalah bantal yang biasa yang dipakai oleh manusia yang hidup. Maka ini adalah perkara yang makruh sebagai pembaziran yang ini bagi bagi harta disebabkan benda-benda seperti ini semua yang ini akan akan apa kita mengatakan musnah ini di dalam di dalam tanah wa madribatun tahtahu. Madribah pula adalah seperti kapet ya ataupun uh, tika. Yang makruh kita meletakkan tika yang ni uh, sebelum kita meletakkan mayat. Jadi maksudnya di sini adalah disunatkan kita meletakkan si mati di atas tanah. Maka elakkan daripada kita membentangkan sesuatu di dalam yang ini, uh, liang yang ini perkuburan. Ini juga saya terlepas nak mensyarahkan pada minggu yang lepas ya. Jadi itu sebab saya kembali dan saya membicarakannya sekali lagi sebab ya, bila saya lihat ini video minggu lepas saya tidak sebut ini perkara. Saya tidak sebut ini perkara ini. Jadi harap ini kita dapat faham insya-Allah taala. Jadi berkenaan dengan tuang air kita mengatakan tuang air adalah sunnah cuma yang makruh adalah kalau sekiranya air tersebut merupakan air yang, ini yang ada harga baginya yang mahal seperti air mawa dan dan sebagainya maka itu adalah makruh. Selepas itu penulis mengatakan wa yundabu lirijali ziyaratul kubur dan disunatkan bagi lelaki ziarah kubur wala ba'sa bi mashyi fi Ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fal an fazur, aku melarang kamu daripada menziarahi kubur Maka sekarang ini ziarahlah kamu. Apa sebabnya sebab dulu yang ini belum lagi ada orang Islam. Semua yang ini orang yang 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 meninggal dunia, orang kebanyakannya orang musyrikin. Tetapi setelah yang ini wafat ini sahabat-sahabat Nabi SAW maka disunatkan bagi uh, orang Islam ini untuk menziarahi saudaranya yang beragama yang beragama Islam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ini menggalakkan kita ziarah kubur fa innaha tuzakkiru akhirah. Sebab menziarah kubur ini mengingatkan kita tentang tentang hari akhirat itu sebab ini hari ini kita mengatakan disunatkan kita menziarahi perkuburan uh, disunatkan kita menziarahi ibu bapa kita yang telah meninggal dunia lebih-lebih lagi begitu juga dengan ahli keluarga kita dan lebih-lebih lagi juga kubur ini para wali dan kubur para uh, nabi para aulia dan para ini ulama dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala Allah agak Allah, Allah ini merahmati mereka maka dengan kita melakukan perbuatan tersebut kita akan dirahmati ini oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah akan mengkabulkan doa dan sebagainya wa yadnu minhu ka dan dia ber berdekatan dengan kubur tersebut seperti mana dalam kehidupannya yakni bila kita nak berbual dengan seseorang jaraknya tak terlalu jauh maka disunatkan kita pergi de berdekatan dengan kubur dan kita membaca salam seperti mana penulis ini mengatakan salamun alaikum dar qaumin mu'minin wa inna insha Allah dan kami akan kembali bersama kamu ini adalah daripada makna doanya kita memberikan salam kepada orang yang beriman daripada mereka yang telah meninggal dunia wa yakra wa yad'u lahum bil maghfirah dan kita berdoa dan meminta keampunan uh, kepada Allah Subhanahu wa taala bagi bagi mereka dan makruh yang ini bagi wanita yang ini untuk menziarahi kubur yang ini pada hari kematian sebab ditakuti berlaku percampuran ataupun yakni ditakuti yakni mereka akan mengeluarkan suara dengan tangisan-tangisan maka ini semua daripada adat jahiliyah sebab adat jahiliyah bila seorang ini meninggal dunia Wanita-wanita mereka akan uh, menangis kuat-kuat Dan -kuat. ini lebih kuat dia nangis lebih baik Ini adalah adat jahiliyah yang mana kita lihat sebagai agama lain Sampai hari ini mengamalkannya Jadi mereka sampai bayar orang untuk menangis uh, jadi menunjukkan uh, apa tu orang yang yang mati ini adalah orang yang mulia sebab uh, ada orang yang menangis ini atas ni. Jadi ini adalah daripada adab jahiliyah yang, di, yang diharamkan di dalam di dalam Islam. Maka tidak dibolehkan yang ini bagi kita untuk menangis dengan mengangkat suara. Tidak dibolehkan kita memukul-mukul pipi, aa, mengoyak baju. Ini semua adalah daripada perkara yang ini yang diharamkan. Dan wanita aa, kebiasaan mereka adalah kadang-kala -kadang mereka tidak dapat kontrol mereka punya emosi. Maka untuk mengelakkan perkara ini berlaku, maka makruh yang ini mereka makruh ini mereka menziarahi walaupun yang ini perkara ini maharaja lela ini di dalam masyarakat kita Masya Allah kadang-kadang kita pergi perkuburan yang ini bila nak tanam mani mayat lebih banyak perempuan daripada daripada lelaki ini menunjukkan yang ini ramai daripada masyarakat kita hari ini masih tidak faham ini perkara ini walaupun yang ini para asatiza kita ataupun para ulama-ulama kita yang dahulu misalnya mengatakan lagi dan lagi lagi dan lagi tetapi tetap ini kita perlu mengingatkan lagi dan lagi lagi dan lagi lagi, lagi dan lagi. Apabila ini berlaku ini kematian, lebih afdal ini bagi wanita untuk tidak menghadiri ini. Ini kalau boleh. Lebih afdal bagi wanita ini tidak menghadiri perkuburan pada hari pada hari ini kematian. Wallahu a'lam ini bisawab. Insya-Allah ini kita berhenti ini di sini. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين